team of Kingdom Fire Community, KFC, is doing a marvelous work in bringing the word throughout the globe and connecting the globe together. Dan juga KFC melakukan satu pekerjaan yang luar biasa ya, membawa di seluruh secara global ya, membawa negara-negara bagian menjadi satu. We'll be reading from Psalms 118, verse 5. Saudara, kita akan membaca dari Mazmur 118 ayat 5. I'll read in English and Sister Diana will read in Indonesian language. Ya, I called on the Lord in distress. The Lord answered me and set me in a broad place. Mazmur 118 ayat 5. Dalam kesesakan aku telah berseru kepada Tuhan. Tuhan telah menjawab aku dengan memberi kelegaan. Amin. Here the psalmist say, I called on the Lord in my distress. Di sini pemazmur mengatakan bahwa aku berseru kepada Tuhan di dalam kesesakanku. We read the Lord answered me. That's what the psalmist says. Dia katakan juga bahwa Tuhan menjawab aku, kata pemazmur. And he set me in a broad place. Dan dia menempatkan aku di tempat yang lapang. Versi Indonesia mengatakan memberi aku kelegaan. In other words, the Lord changed my situation. Dengan kata lain, saudara, Tuhan mengubahkan keadaan saya. I know our God is in heaven. Saya tahu Tuhan kita itu ada di surga. And we are in this earth. Dan kita ada di atas muka bumi. The distance between heaven and earth nobody can define. There is no real calculation yet that I don't know how many trillions and trillions and trillions and trillions of mile away. Saudara, jarak di antara surga dan bumi belum pernah kita kalkulasi ya, nggak tahu berapa triliun tahunan itu jaraknya. But according to the word of God, tetapi menurut firman Tuhan, the distance between God and a child of God is just one prayer away. Jarak di antara Tuhan dengan seorang anak Tuhan yang berdoa itu cuma sejauh doa jaraknya. So whatever be the situation we are in, our God answers prayer. And I encourage you to cry out to the Lord in your distress, in your situation. Jadi apapun juga permasalahan kita, saudara, apabila kita berdoa, Tuhan itu menjawab doa kita. Jadi saya mendorong Anda untuk selalu berseru-seru kepada Tuhan di dalam keadaan apapun juga yang Anda alami. And I do believe the Lord not only is going to change our destiny, He is going to change the identity of who we are. Hallelujah. Saudara, saya percaya bahwa Tuhan bukan hanya mengubahkan destiny kita, tetapi Dia juga mengubahkan identitas siapakah itu kita itu sebetulnya. That's what exactly happened when we come to Jesus, when we come to the cross. First, He changes our identity. Itu yang terjadi apabila kita datang kepada Yesus, datang kepada kayu salibnya. Yang pertama Dia lakukan adalah Dia mengubahkan identitas kita. Because He changed our identity, our destiny is also changed. Thank you, Lord. Karena Dia mengubahkan identitas kita, maka destiny kita pun diubahkan. So I will be coming back to that. Basically, that's what my message is. Saya akan kembali ke situ lagi karena secara mendasar itulah inti daripada pesan saya pada hari ini, saudara. But I want to touch about the prayer of one man in the Old Testament that changed his identity and his destiny. Saudara, saya akan menyinggung satu doa di dalam Perjanjian Lama yang mengubahkan pikiran, mengubahkan destiny-nya. We call it the prayer of Jabez. That's very famous prayer. But I want to touch on that this evening or this Saudara, morning for you. Yeah. Itu disebut doa Yabes, saudara, doa yang sangat terkenal. Tapi saya ingin menyinggung tentang doa itu pada saat ini. We read in 1 Chronicle chapter 4, verse 9 and 10. 1 Tawarikh 4 ayat 9 dan 10, saudara. Now Jabez was more honorable than his brothers, and his mother called his name Jabez, saying, because I bore him in pain. And Jabez called on the God of Israel, saying, oh, that you would bless me indeed, and enlarge my territory, that your hand would be with me, and that you would keep me from evil,
that I may not cause pain. So God granted him what he requested. 1 Tawarikh 4, 9 dan 10. Yabes lebih dimuliakan daripada saudara-saudaranya. Nama Yabes itu diberi ibunya kepadanya sebab katanya, aku telah melahirkan dia dengan kesakitan. Yabes berseru kepada Allah Israel, katanya, kiranya engkau memberkati aku berlimpah-limpah dan memperluas daerahku. Dan kiranya tanganmu menyertai aku dan melindungi aku daripada malapetaka, sehingga kesakitan tidak menimpa aku. Dan Allah mengabulkan permintaannya itu. Amin. In the Old Covenant, the identity of a person was known by his father's name. Hallelujah. Saudara, di perjanjian lama ya, identitas seseorang itu tidak disamakan dengan nama ayahnya. But when you read in First Chronicles chapter 1 through 8, I believe, you can see everybody's name is written by son of so and so, son of so and so. Tapi kalau kita membaca dari satu Tawarikh ya, 1 sampai sekian, kita bisa membaca bahwa dia itu anak siapa, anak atau putra siapa gitu ya. But here, there's a man whose name was not mentioned without the father. There's a man whose father's name is not mentioned. So, in fact, there is no even identity to be mentioned about this man. Thank you. Jadi saudara, di sini kita membaca ada seseorang dengan nama yang tidak menyertakan nama ayahnya. Jadi identitas ayahnya itu tidak tampak. And secondly, because his mother bore him with pain, the mother gave him a call named Jebus. Dan karena ibunya melahirkannya itu dengan kesakitan, maka ibunya memberi dia nama Yabes. The meaning Jebus means he makes sorrowful. Arti daripada kata Yabes adalah dia mendatangkan kesedihan. Not only he itself, his life itself is sorrowful. Wherever he go, he can bring sorrow to other people. Saudara, bukan saja dianya itu yang berisi kesakitan, saudara, tetapi dia pun bisa menyebabkan orang kesakitan kemanapun ia pergi. What one prayer changed this man forever. Hallelujah. Tetapi sebuah doa mengubahkan pribadi tersebut ini untuk selama-lamanya. In fact, when you read in First Chronicle, there's a place called Jebus. A city has come in this man's name because God answered his prayer. Bahkan saudara, kita bisa melihat ada kota yang diberi nama Yabes oleh karena Tuhan menjawab doa pribadi ini. And what was his prayer? Dan apa sih doanya? God, that you would bless me. Tuhan, agar supaya engkau itu memberkati aku. Enlarge my territory. Perluas daerahku. That your hand would be with me. Tanganmu menyertai aku. That you would keep me from evil, that I may not cause pain. Melindungi aku daripada malapetaka sehingga kesakitan tidak menimpa aku. So this man, knowing his constraints and distress he is just praying to God. Jadi di dalam kesesakannya, dia ini berdoa kepada Tuhan. But here it is written, Jabez called on the God of Israel. Hallelujah. Tapi di sini dikatakan bahwa Yabes ini berseru kepada Allah Israel. He knew to whom he is praying. Hallelujah. Dia tahu kepada siapa dia memanjatkan doanya itu. No doubt he is an Israelite, but he knew God of Israel. Hallelujah. Jadi dia sebagai seorang Israel, dia mengerti siapakah Tuhan atas Israel itu. And he understood how the name of Israel even came. Thank you, Lord. Dan dia juga mengerti bagaimana munculnya nama Israel itu. Why God of Israel? Hallelujah. Pada saat Tuhan berada bersama dengan Israel. Because we can see in the book of Genesis chapter 32 verse 24 to 28. Kita bisa melihat kisahnya di dalam Kejadian 32 ayat 24 sampai 28. Who was given the name Israel? Hallelujah. Siapa yang diberi nama Israel di situ? We know it was Jacob who was given the name of Israel. Kita tahu bahwa Yakublah yang diberi nama Israel. So this man modeled the prayer of Jacob. Jadi si Yabes ini meniru
doa Yakub. because he knew that if he could hear Jacob and change his identity and destiny, same God can hear him and change his identity and destiny. Thank you, Lord. Sebab dia tahu apabila Tuhan itu bisa mendengar Yakub dan mengubahkan identitasnya, maka dia pun bisa mendengarkan Yabes dan mengubahkan identitasnya. I'm not going to take the time to read that portion, but I request you to please read Genesis chapter 32. You will get all the details later. You can read that. Saudara, saya tidak akan mengambil waktu di sini untuk membaca Kejadian 32, tapi saya mau mendorong Anda untuk membacanya sendiri. Nanti Anda bisa melihat detail-detailnya di situ. In fact, Jacob was about to face his own brother Esau, whom he deceived. Bahkan Yakub itu akan mengadakan perjumpaan dengan kakaknya atau saudaranya sendiri yang sudah ditipunya. I think maybe fear of death was just going in the mind of Jacob. His own brother can kill him. Ya, Hallelujah. bahkan mungkin saja ketakutan akan kematian bahwa saudaranya itu bisa membunuh dia, bisa saja terlintas dalam pikiran Yakub. His own brother can take revenge on him for what he has done to him. Thank you, Lord. Bisa saja saudaranya itu membalas dendam apa yang telah dia lakukan kepada saudaranya dulu. So Jacob separated himself from his own family and everybody kept to them. And he came to a place called Jabbok all alone. Oh, Rabbas. Jadi saudara, Yakub ini memisahkan keluarganya itu menjadi perbagian-perbagian dan dia sendiri kemudian menyendiri di satu tempat yang disebut Yabok. And think the Holy Spirit is talking to some people. If you separate yourself and just shut that door and be alone with God and then cry out to this God of Israel, God of Jabez, God of Jacob will come down for you. Hallelujah. Dan Tuhan itu mendorong Anda apabila Anda bersedia untuk bersendiri dengan Tuhan, menutup pintu di mana Anda berada, bersendiri dengan Tuhan, maka Tuhannya Yakub, Tuhannya Yabes ini akan menyatakan dirinya bagi Anda. In fact, when Jacob was there, God himself came down in that place. Bahkan waktu Yakub berada sendiri di situ, Tuhan sendiri yang turun menjumpai dia. And then Jacob held God. Dan kemudian Yakub itu memeluk Tuhan. How can a man, a dust, hold off this Almighty God? Bagaimana seorang manusia itu bisa memeluk setuhan gitu ya? Dear brothers and sisters, it was not the muscle power of Jacob that he could hold this God and God cannot go away from him. Hallelujah. Saudara, ini bukan masalah otot atau kekuatan manusia yang menyebabkan dia itu bisa memeluk Tuhan sehingga Tuhan tidak bisa melepaskan dirinya. Hosea chapter 12 verse 4 we read like this. Di dalam Hosea 12 ayat 4 kita membaca, yes, he struggled with the angel and prevailed. He wept and sought favor from him. He found him in Bethel and there he spoke to us. Hallelujah. Hosea 12 ayat 4, ia bergumul dengan malaikat dan menang. Ia menangis dan memohon belas kasihan kepadanya. Di Bethel ia bertemu dengan dia dan di sanalah dia berfirman kepadanya. Amin. In other words, Jacob held God and wept in a way. Lord, until you bless me, I'm not going to leave you, God. Dengan kata lain, saudara, Yakub itu terus memegang erat-erat, memeluk erat-erat Tuhan dan berkata, kalau engkau tidak memberkati engkau, aku tidak akan melepaskan engkau. Dear child of God, your tears has power and God will wait where you are because you need to understand the power of your tears. Hallelujah. Anak Tuhan yang kekasih, tangisanmu, air matamu itu sudah diketahui dan Tuhan menantikannya karena air matamu itu punya kekuatan. We read in Genesis, God was asking permission from Jacob, let me go. But he said, no, until you bless me, because his tear is so powerful, God cannot go anymore. Thank you, Lord. Saudara, di dalam kejadian ini kita melihat bahwa Tuhan itu seperti memohon, Hallelujah. lepaskan aku, sebab
Dan Yakub berkata, aku tidak akan melepaskan engkau sebelum engkau memberkati engkau, karena air matanya itu punya kekuatan, punya kuasa. Oh, I experienced in my own life the power of tears. Saudara, saya sendiri mengalami di dalam kehidupan saya kekuatan daripada air mata itu. I'm sure even you experienced in your life the power of tears. Bahkan Thank you, Anda pun Lord. juga, saudara, saya percaya Anda pun mengalami kekuatan atau kuasa yang ada pada air mata kita. When there is a crying soul, when there is somebody who cry out to the Lord, this Almighty God wait for you in that place. Saudara, di mana ada seseorang yang berseru-seru dengan tangisan kepada Tuhan, Tuhan yang Maha Kuasa sedang menantikan dia di tempat tersebut. And finally, God asked him a question, what's your name? Di akhirnya Tuhan bertanya kepada dia, siapakah namamu? I don't want to go to the detail because I want to come to my message for us. Saudara, saya tidak akan secara rinci menelaahnya. Saya akan menyampaikan inti daripada pesan saya. Jacob could not lie there. Jacob said, my name is Jacob, meaning ceasing my name is Jacob. He could not play games with God. Saudara, dia tidak bisa membohongi Tuhan ya. Maka dia menjawab dengan terus terang, namaku ini Yakub. He could play with his father, he could play with his own brother, he could play anywhere else, but not with this God. Saudara, dia bisa aja yang membohongi ayahnya, membohongi saudaranya, tetapi tidak bisa membohongi Tuhannya. The meaning of Jacob means seizing by the heel or supplanting or deceiver. That is the name. That's Saudara, the meaning. arti daripada kata Yakub adalah dia yang memegang tumitku, atau dia yang menipu gitu ya. But God changed that name on that Tetapi day. Tuhanlah yang mengubahkan nama tersebut. He told him, you're no longer Jacob. Engkau tidak lagi Yakub, kata Tuhan. You are Israel. Engkau itu Israel. Now there are different meaning given. Struggled with the divine angel. Karena engkau itu sudah bergumul dengan malaikat Tuhan. One who has prevailed with God. Engkau yang sudah menang melawan Tuhan. A man seeing God. Seseorang yang sudah melihat Tuhan. Yeah, he will rule as God. Dia akan memerintah seperti Tuhan. In summary, from the name of deceiver, God said, you are Israel, means a prince who has the authority to rule, Jacob. Saudara, dengan kata lain, saudara, dari kata Yakub atau nama Yakub si penipu, Tuhan mengubahnya menjadi Israel, dia yang memegang pemerintahan. In other words, Jacob, you will not live in fear anymore. You are Israel. You have the authority to rule and reign wherever you go. Dengan kata lain, Yakub tidak akan hidup lagi di dalam ketakutan, sebab dia adalah Yakub yang memegang kendali pemerintahan kemanapun dia pergi. And we all know that's how the holy nation of Israel came, because of that encounter with God. Saudara, kita tahu bagaimana munculnya bangsa Israel oleh karena perjumpaan yang kudus itu. Hallelujah. One prayer can change everything. Satu doa saja bisa mengubahkan segala sesuatunya. Jabez prayed to the God of Israel. Yabes menyerukan doanya kepada Tuhannya bangsa Israel. Yes, we pray to this God of Israel. His name is Jesus in the New Testament. Saudara, kita berdoa kepada Tuhan yang sama, yang namanya Yesus di Perjanjian Baru. Oh, as we came to the cross and cried, Lord, save me, He has changed us. Thank you, Lord. Saudara, apabila kita datang kepada kayu salib dan berkata, Tuhan selamatkan aku, maka dialah yang mengubahkan kita. He has changed our destiny. Dialah yang mengubahkan destiny kita. From the kingdom of darkness to the kingdom of light. Dari kerajaan kegelapan masuk ke dalam kerajaan terang. Not only that, we become a holy nation to the Lord, the bride of Christ. Saudara, bukan itu saja, saudara, kita menjadi bangsa yang kudus, mempelai Tuhan. And we have a new destiny called eternal hope. Dan kita mempunyai destiny yang baru, yaitu pengharapan yang kekal.
And it is not the kingdom of darkness who rules and reigns in us, but the kingdom of light, Jesus Christ, rules and reigns in our life. Dan bukan kerajaan kegelapan yang memerintah atas hidup kita, tetapi kerajaan surga, kerajaan terang itu yang memerintah atas hidup kita. Not only he reigns in our life, he reigns through our life. Thank you, Dan dia Lord. bukan saja memerintah di dalam hidup kita, tetapi dia juga memerintah melalui hidup kita. And the word of God says he has given us authority to rule and reign in this life. Thank you, Dan Lord. Alkitab mengatakan bahwa dialah yang memberikan kita otoritas untuk memerintah di dalam kehidupan kita ini. Oh, even in eternity, the destiny is completely changed. Saudara, bahkan di dalam kekekalan pun, saudara, destiny itu sudah diubahkan untuk selama-lamanya. Our identity is changed. Identitas kita pun itu sudah diubahkan. We are no longer sinners when we came to Christ because his blood washed us. We are saints of God. We are children of God. We are heavenly citizens still living in this earth. Saudara, Hallelujah. kita bukan lagi orang berdosa, saudara, karena pada saat kita datang kepada Yesus, dia yang membasuh kita dengan darahnya. Dan kita adalah orang-orang kudus yang dari surga yang masih hidup di dunia. And we read in Revelation chapter 1, verse 5 and 6. Di dalam Wahyu 1 ayat 5 dan 6 kita membaca, And from Jesus Christ, the faithful witness, the firstborn from the dead, and the ruler over the kings of the earth, to whom who loved us and washed us from our sins in his own blood, and has made us kings and priests to his God and Father, to whom be glory and dominion forever and ever. Amen. Wahyu 1 ayat 5 dan 6, dan dari Yesus Kristus saksi yang setia, yang pertama bangkit dari antara orang mati dan yang berkuasa atas raja-raja bumi ini. Bagi dia yang mengasihi kita dan yang telah melepaskan kita dari dosa kita oleh darahnya, dan yang telah membuat kita menjadi suatu kerajaan, menjadi imam-imam bagi Allah Bapanya. Bagi dialah kemuliaan dan kuasa sampai selama-lamanya. Amin. Oh, the King of kings and the Lord of lords has made us kings and priests to the heavenly Father by washing us with his blood. We are no longer strangers. We are no longer abandoned. We are the children of God. Saudara, Tuhan di atas segala Tuhan dan Raja di atas segala Raja telah menjadikan kita anak-anaknya, menjadikan kita raja-raja dan imam-imam oleh karena pembasuhan darahnya itu. I don't know what area of defeat you are experiencing today or Saudara, today morning or tonight. Saya tidak tahu bagian apa yang Anda merasa kalah pada saat ini. Oh, the Lord of victory is with us, is God of victory who gives us victory in every area of our life. Tuhan yang berkemenangan itu ada berserta dengan kita dan dialah yang akan memberikan kita kemenangan di setiap bagian daripada hidup kita. He defeated sin so he can give us victory from sin. Dia itu sudah mengalahkan dosa, dengan begitu dia bisa memberikan kita kemenangan atas dosa. Oh, he defeated sickness so he can heal us tonight and or today morning and make us whole again. Saudara, dia sudah mengalahkan sakit penyakit. Oleh karena ini pada saat ini pun dia bisa menyembuhkan kita dari segala sakit penyakit dan memulihkan diri kita. Oh, he has removed the curse forever so he can touch and bless each one of us tonight or today morning for you. Dia sudah menyingkirkan seluruh kutuk dan laknat atas hidup kita sehingga dia bisa memberkati kita itu pada saat ini. Are you afraid of the power of darkness and the spirit of darkness that is covering this earth? Apakah Anda ketakutan akan kuasa atau roh kegelapan yang menutupi bumi pada saat ini? I have a good news for you. Saya punya kabar baik bagi Anda. The King of Glory is in this platform. Hallelujah. Raja kemuliaan itu ada di program ini. His name is Jesus. Namanya adalah Yesus. God of Jabez is in this platform. Hallelujah. Tuhannya Yabes ada di program kita ini. His name is Jesus. Namanya Yesus. God of Jacob is in this platform. Tuhannya Yakub ada di program kita. His name is Jesus. Namanya adalah Yesus. His God of Israel is in this platform. Tuhannya bangsa Israel ada di program kita.
His name is Jesus. Hallelujah. Namanya adalah Yesus. I don't know what you are facing tonight. Saya tidak tahu apa yang sedang Anda alami pada saat ini. The answer is Jesus. Jawabannya hanya tunggal, Yesus itu saja. The answer is not me. Jawabannya bukan saya, The answer is not you. jawabannya juga bukan Anda, The answer is Jesus. tetapi jawabannya adalah Yesus. And He is in this platform. Dan Dia ada di tempat ini, saudara. I feel His presence right now in this platform. Saya bisa merasakan hadiratnya di platform ini. The one who has the authority to rule and reign is in our life. Saudara, Dia yang memiliki kuasa untuk memerintah itu ada di dalam hidup kita. His name is Christ. Namanya adalah Kristus. And the Christ, the hope of glory, live in us. Come on. Kristus, pengharapan akan kemuliaan itu berdiam di dalam diri kita. How many of you will cry, oh Lord, I need a victory from this situation, from this problem? Thank you, Berapa Lord. di antara Anda yang berseru-seru berkata, Tuhan, aku memerlukan kemenangan atas permasalahanku ini. Maybe you are struggling with some sinful nature, but the Lord of victory is in this platform tonight. Mungkin Anda sedang bergumul dengan satu kebiasaan yang berdosa, saudara. Tetapi Tuhan yang melepaskan itu ada di sini pada saat ini. Maybe the spirit of sickness is trying to pull you back from the destiny God has for your life. Mungkin saudara, roh sakit penyakit itu ingin menarik Anda mundur dari destiny yang Tuhan sudah tetapkan bagi diri Anda. But Jesus is in this platform. Tetapi Yesus ada di platform program ini. Maybe some of you are telling whatever you touch is failing because you feel like there's a curse in your life. Hallelujah. Mungkin saudara, apa yang Anda sentuh itu seakan-akan gagal karena Anda merasa ada seperti kutuk atas hidup Anda. Oh, the one who removed all curses for you and me at the cross is in this platform. Dia yang Hallelujah. sudah menyingkirkan semua kutuk dan laknat atas hidup kita di atas kayu salib itu ada di sini di tempat ini. In summary, God of victory is in this platform. Dengan kata secara ringkas, saudara, Tuhan yang berkemenangan itu ada di platform atau program ini. Just call upon His name. Berseru saja akan namanya. As the psalmist says, Sebagaimana yang dikatakan oleh pemazmur, in my distress, di dalam kesesakanku, I called upon the Lord. aku berseru kepada Tuhan. The Lord answered me, Dan Tuhan menjawab aku, and He set me in a broad place. dan Dia menempatkan aku di satu tempat yang lapang atau memberikan aku kelegaan. Let that be my testimony and your testimony this morning or tonight. Biarlah itu yang menjadi kesaksian Anda dan kesaksian saya pada saat ini. I feel a mighty anointing of the Holy Spirit flowing in this platform. Saya merasakan kuasa pengurapan yang luar biasa yang bergerak di program kita ini. I sense in the spirit there are some people who feel like you are defeated every day of your life, though you are a believer. Yeah. Saya merasakan di dalam roh saya bahwa ada beberapa orang-orang percaya yang mengikuti join di sini yang setiap hari seakan-akan merasakan kekalahan. I encourage you to hold Jesus as Jacob held God tonight. Saya ini mendorong Anda untuk memegang erat-erat Yakub sebagai Yesus sebagaimana Yakub memegang malaikat Tuhan itu. Not with your physical strength. Saudara, bukan dengan kekuatan jasmani ya, but with your vehement cries and tears. Tetapi dengan seruan dan tangisan Anda. Lord, until you bless and touch and change me, I'm not going to leave you. Tuhan, sebelum Engkau menjamah, memberkati dan mengubahkan aku tidak akan melepaskan Engkau. In other words, I'm fed up of this God. I need a deliverance. Dengan kata lain, aku sudah bosan Tuhan dengan ini semua, aku memerlukan kelepasan. And the deliverance is handy. Dan kelepasan itu sudah siap, saudara. Because our God is faithful. Sebab Tuhan kita itu setia adanya. Because the Lord spoke to me today when I was praying. Sebab Tuhan berfirman kepada saya pada saat saya berdoa. There are some people who are truly struggling. Ada beberapa di antara Anda yang benar-benar mengalami pergumulan. Tell my children, I already paid the price for it.
Beritahu kepada anak-anakku bahwa aku sudah melunaskan pembayaran harganya itu di atas kayu salib. My children are called for liberty and freedom. Anak-anakku itu dipanggil untuk kebebasan dan kemerdekaan. In Jesus' mighty name, Di dalam nama Yesus yang berkuasa I itu, take authority over situation right now. aku ambil otoritas di atas segala keadaan sekarang. And those who are looking for a deliverance tonight, I just want to lift your hands. I don't know what area it is. It doesn't matter. Whatever be the area, just lift your hands right now. Bagi Anda yang membutuhkan kelepasan pada hari ini, saudara, silahkan Anda angkat tangan. Saya tidak tahu apakah masalah Anda, tapi silahkan Anda angkat tangan bagi yang ingin mendapatkan kelepasan. Under the authority vested in me by the Lord Jesus Christ, Ada satu otoritas yang diberikan Tuhan Yesus Kristus kepada saya. I bind the power of darkness and the spirit of sickness and the spirit of infirmity by the power of the Holy Spirit. Aku ikat kuasa kegelapan, roh kesakit penyakit dan roh kelemahan tubuh oleh karena roh di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. And I command in Jesus' mighty name, leave the body of people right now. Aku perintahkan sekarang ini engkau tinggalkan tubuh-tubuh anak-anak Tuhan ini pada saat sekarang juga. You spirit of fear, you have no place in the life of a believer. I come against you in the name of Jesus right now. Roh ketakutan, engkau tidak punya bagian di dalam kehidupan anak Tuhan. Aku perintahkan engkau Hey. melepaskan dan meninggalkannya sekarang. I feel a liberty flowing in this platform. Saya merasakan satu kebebasan, kemerdekaan mengalir di program ini. Oh, the power of the cross, the blood of Jesus Christ is just coming and touching the life of people right now. Thank Kuasa you, Lord. salib Kristus dan darah Yesus itu, kuasa darah Yesus itu sedang mengalir dan menjamah saudara-saudaraku yang ada di sini sekarang. I come against the spirit of condemnation the enemy is putting in the life of people. I cancel it in Jesus' mighty name, because there's a blood that is flowing from the cross for every believer that cleanseth and make them whole again. Jesus. Aku perintahkan semua kutuk kesalahan maupun pelanggaran atau dosa yang ada itu, aku perintahkan itu semua dibasuh karena ada darah Yesus yang membasuh semuanya itu daripada anak-anakmu yang ada di sini. I know the Lord has victory is in this platform. Saya tahu Tuhan yang berkemenangan itu ada di program ini. So I feel a mighty. There's a deliverance that is taking. I'm talking about a spiritual warfare. The servants of God, children of God, just start praising God. Let people be delivered right now. Let me tell you this. Mari saudara, saya merasakan satu roh kelepasan di sini. Anak-anak Tuhan ini seperti satu peperangan. Mari kita semua mulailah kita memuji Tuhan sekarang. Because I hear the argument of the enemy telling, I will not let them be free. But in Jesus' mighty name, he has no choice, because the Jesus, my Savior, my Lord, has paid the price at the cross. Saya merasakan bahwa musuh itu seperti menyangkal dan mengatakan aku tidak akan meninggalkan mereka, tetapi Tuhan kita, Yesus Kristus sudah membayar lunas harganya di atas kayu salib. Thank you, Lord. I feel like, I don't know for who it is, their plate is empty. Plate means that they don't have even provision for food. There are some few, very few. But listen, God of Jabez. Saudara, saya merasa ada beberapa di antara Anda yang seakan-akan piring Anda itu kosong, seakan-akan penyediaan Anda lagi kosong, tetapi Anda harus tahu bahwa Tuhannya Yabes itu is in this platform. Ada di tempat kita ini, di program kita. What the devil has written, the Lord is erasing tonight in Jesus' mighty name. Apa yang sudah dituliskan iblis, saudara, Tuhan hapuskan pada saat ini juga. That is the place of victory. Itu adalah tempat kemenangannya. And that place is called the cross of Jesus Christ. Dan tempat itulah yang disebut salib Tuhan Yesus Kristus. Oh, I feel like an authority being just transferred to the life of believer. Jesus said, I give you authority. And the Lord is giving authority to people tonight.
Saya merasakan satu aliran otoritas kuasa yang dialirkan kepada anak-anak Tuhan karena Tuhan mengatakan, "Aku memberikan otoritas ini kepadamu." Oh, Ibarahasika. You will step over serpents and scorpions, and it cannot harm you because Engkau of the akan victory the Lord has ordained, because the Lord is with you. engkau akan menginjak anak singa dan ular naga dan engkau tidak akan mengalami celaka atau cedera oleh karena Tuhan yang berkemenangan itu menyertai Anda. Thank you, Jesus. Lord, thank you for your victory tonight. Terima kasih untuk kemenangan-Mu pada saat ini Tuhan. It's my prayer, my God, Itulah doa saya Tuhan. who is truly crying out for a deliverance tonight. Bagi mereka yang benar-benar berseru-seru meminta kelepasan pada saat ini. May you answer them. Biarlah Engkau yang menjawab mereka. Opens our eyes of understanding Bukalah mata pengertian kami Tuhan. to know who we are in Jesus Christ. Untuk bisa mengenali siapakah diri kami ini di dalam Yesus Kristus. To know the authority that you have given us. Mengenal otoritas yang Engkau sudah berikan kepada kami. And to know the incomparably great power that you have deposited in every believer. Dan juga kekuatan kuasa yang luar biasa yang Engkau sudah taruhkan di dalam setiap orang percaya. Thank you, Lord, for your hand that is doing Terima it kasih right. untuk tangan-Mu Tuhan yang ada di atas kami. As I'm talking, I feel many things. One is the muscle pain in the back of body connected to something to the back is getting healed. As I'm talking, there's a mighty healing that is taking place right now as I'm Saudara, talking. pada saat saya sedang berbicara, saya bisa merasakan ada beberapa hal terjadi ya. Ada satu seperti otot yang berkenaan dengan tulang belakang atau punggung yang sedang disembuhkan. It's already there. You can, whatever be that sickness, you can just receive the healing because Jesus paid the price at the cross. Saudara, apapun juga penyakitnya, terima saja saudara. Terima, Anda tinggal terima saja karena Yesus Kristus sudah membayar lunas harganya. And if you want to rededicate your life to Jesus, if you know what I'm talking about, do it tonight. The Lord of victory is with you forever. Dan apabila Anda ingin mendedikasikan ulang kehidupan Anda kepada Kristus, Anda tahu apa yang saya maksudkan. Mari Anda lakukan itu karena Yesus itu ada pada saat ini. Lord, I thank you.